Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahamtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen pek meraqlı rubrikasında siznen berabermiz ve siziñ meraqlı-meraqlı sualleriñizge cevaplar bermege tırışamız. Bugün bizge seyircimiz soray, dey, Sipirmek, çöplükni atmaq, saçlarnı qırqmaq ve tırnaqlarnı kesmek küneş batqandan soñ mümkün degil, ne içün acaba? Muhterem ve aziz cemaat, kerçekten de Allahu Teala bizlerni yarattı ve bizim içün eñ güzel olğan şeyleri bizlerge emir etti. Bunıñ yanında, tabi ki, bizim örf ve adetlerimiz bar. Tabi ki, bizim qartlarımız bir şeyler bizlerden istegenleri vaqıt, boş-boşuna degil. Tabi ki, bir fazileti bardır o işte. Onlar bizge aytqandır, biz de onları yapmağanmızdır. Onlarğa biz adet deymiz. Mına, mında sorağanı sual de, ne içün deyler, küneş batqandan soñ süpürmege olmay, Tırma, tırnaq kesmege olmay, saç qırqmaq olmay dep soraylar. Çünki eski vaqıtlarnı tüşüñiz, ağalarım, qartbabalarımız, qartanalarımıznıñ yaşağanları vaqıt. O vaqıt, tabiy ki, böyle bir yarıqlar yoq, elektriçestvo degen şey yoq, svet degen şey yoq. Daa ziyade nedir, çıraqlarnen, işte, ne bileyim, otnen, ateşnen er tarafı aydınlata ediler. Ve o vaqıtlerde küneş batqandan soñ, kerçekten de, alsañız tırnaqlarnı kesseñiz, saçlarınızı kesseñiz, em de O maqaslarnen hem özüñizge zarar bere bile ediñiz, hem de o uçqan saçlar olsun, tırnaqlar olsun, qayda tüşecekleri belli degil edi. Aynı şekilde süpürtmek, yani qaranlıqta bir şey körünmey, süpürgeniz o tozlar, o neler qayda ketkeni de belli olmay. Onıñ içün aqşam vaqtinde o işler yapılmaz edi. Dinimiz boyunca da baqqanız vaqıt, küneş batqandan soñ o vaqıtlerde yarıq olmağanı içün, Svet degendeyin elektrik degen şey olmağanları içün, meselâ, qurbanları, meselâ, çalmaq aqşam vaqtinlerinde kene de mekruh sayğanlardır, çünki qıyın normalde. Bugüne bugün baqqanımız vaqıt, kerçekten eger çaremiz barsa, endi er taraf yarıqtır, er şey sanki kündüz dayın aydınlıq olsa, bunları yapmaq mümkün ve hiç bir saqıncası yoqtır, çünki o eski vaqıtnen bağlı. Amma bugüne bugün eger svetimiz Yarığımız olmasa, kene de aqşamda özümiz de bunları yapmamız, sabahını beklesek, daa güzel olacaq. Allahu Teala cümlemizge Onıñ aytqan yoldan ketmege nasip eylesin, cümlemizge hayırlı-hayırlı yönelişler, hayırlı-hayırlı kelecekler nasip eylesin, inşallah.